no yog ib hnub zoo tshaj plaws, tshav ntuj nrig kho siab khuav li no xwb. Wb tos wb tij laug thiab niam tij tuaj nyob kiag teb chaws Amelikas no lawm na. Yog wb tus ntxhais tus vauv thiab yog wb ib niam txiv tos tau wb tij laug thiab niam tij tuaj nrog wb nyob tim no mas zoo siab tshaj plaws li os. Es ke nrog wb mus saib thiab mus saib niam tij thiab tij laug tim tshav dav hlau seb nkawd zoo siab npaum li cas thiab wb ho zoo siab npaum cas. Hnub no kuv tus hlub mus ua hauj lwm lawm, yog wb ib niam tub mus tos xwb na. Txawm li nej ua sib ntes caum wb thiab nrog wb ua ke mus. Hnub no yog ib hnub tsav tsav cuag li os. Nej saib tej no nrog tsuag ntsuab xiab li no xwb na. Peb nyias khwv khwv nyias ces ib leeg ua hauj lwm ib sij ces nyias mus nyias ces hnub no yog hnub kuv so hauj lwm kuv li thiaj li mus tos wb niam tij thiab tij laug nkawd. Zoo siab ntau rau ib tsoom phooj ywg uas nej sawv daws txhawb txhawb kuv thiab nej sawv daws caum caum kuv. Yog nej tuaj tshiab, koj yog ib tug tuaj tshiab no los nco ntsoov pab los txhawb nqa kuv thiab los nias qhov subscribe pub rau kuv, los tsa ntiv tes xoo rau kuv. Yog tias nej muaj neej neeg dab neeg no los nco ntsoov hu tuaj rau kuv, tus xov tooj yog 918984893, los yog sau ntawv rau kuv rau tom Susan Hawj es kuv mam li tom qhov Facebook na, Susan Hawj es nej mam li sau ntawv rau kuv, kuv mam li hais nej zaj rau peb sawv daws tau mloog thiab na. Zoo siab ntau rau ib tsoom phooj ywg uas nej sawv daws txhua leej txhua tus txhawb txhawb nqa kuv los txog rau niaj hnub nim no. Twb yog khwv khwv thiab tseem pheej ho mus tos niam tij thiab tij laug lawm thiab ces thiaj nyuaj nyuaj siab thiab tsis tag li ntawd los hauj lwm ntau ntau los ces yawm txiv los ho tuag lawm thiab, txiv yawg thiab uas niam pog lawv los mus tag lawm thiab. Nco nco ib tug dhau ib tug es nyuaj nyuaj siab es thiaj tsis tau los hais neej neeg dab neeg rau peb tau mloog lawm xwb os. Zaum no ces tos niam tij thiab tij laug nkawd tuaj txog lawm ces tej zaum yuav rov qab los pib hais neej neeg dab neeg rau peb sawv daws tau mloog dua na. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws ib zaug ntxiv es nej ua ke nrog kuv peb mus tos niam tij thiab tij laug lawm na. Ntawm no yog ib txoj kev loj na, ib txoj kev loj uas peb sawv daws khiav tuaj mus ua hauj lwm. Ces peb tuaj txais txoj kev loj no ces ib txoj no kev loj mas nws yog ib txoj kev loj uas thoob plaws rau hauv plawv zos rau qhov txhia qhov chaw na txoj kev loj no na. Ces peb tuaj tshuav txoj no ces peb mam li taug txoj no tuaj mus ua dej mus rau qhov cross. Txoj no yog ib txoj kev loj peb tuaj mus ua dej mus na, thiab tuaj mus ntawm tshav nyoob hoom es tuaj mus tos niam tij thiab tij laug nkawd na. Ces muab tso li no xwb, ib chim muaj dab tsi peb mam thaij dua. No yog niam hlob Vaj, niam hlob Vaj los txog wb os. Qhov no yog hlob Vaj na. Hlob Vaj ces hlob Vaj ntshai cov mob ces hlob Vaj khwb zoo, tus khwb los khwb khwb, tus tsis khwb los tsis khwb li na. No yog Txooj tus tij laug kiag na. Peb tuaj tos hlob, tus no yog hlob Nom Vaj, los txog Thauv Xas lawm na. Tus pem no yog pog thiab yawg nkawd. Tus no yog niam hlob Nom Vaj. Hlob, qhib koj lub qhov ncauj me os. No yog hlob. No na, no yog Txooj tus tij laug qhov no na. Tuaj txog Thauv Xas los. Tuaj txog Txooj tiag tiag na. Peb ces hnov pob ntseg xwb, ob cov tuaj tsuj kiag Thauv Xas. Zoo siab tos txais lawv tuaj txog hauv peb zos no. Es zoo siab qhov nej cem caum kuv thiab nej los koom kuv ua ke thiab na. Cov no yog Hmoob Nplog na, Hmoob Nplog tuaj txog Hmoob Meskas lawm, ces yog neeg Meskas tag nrho li na. Hlob ces peb yog ntaub ntawv tos tuaj ces hlob yog ib tug neeg Meskas lawm os. Ces ua li ntawd os. Ntawm no yog ib qhov chaw uas cov nrab thauj los tawm hauv no los lawv muab tso qhov qab ces tawm los li no. Li no ces cov tib neeg no nyob tos, tib neeg no nyob tos. Nyias thau nyias li. Hlob, koj tuaj pom peb koj puas zoo siab na? Ces tsis hais los zoo siab los tsis zoo li na. Es tsis hais kom zoo siab li os. Los, ub, zoo siab tiag tiag yog li. Xav nyob heev. Tim no los yus tsev, tim los yus me nyuam tsev, xav nyob tag nrho. Nej hnov niam hlob hais los? Peb mus na, no yog wb tus tub. Txaj txaj muag thiab tsis niam hais lus li os hlob. Peb mus na, zaum no ces peb mus lawm. Tuaj txog teb chaws Amelikas tiag tiag li na. Puas zoo siab a? Zoo siab kawg los? Puas xav nyob thiab? Xav kawg los? No ces peb muab sib faib tas na, nyias thauj nyias pab, nyias thauj nyias cov tag na, qhov no na. Es kuv twb nyob hlob. Tam sim no ces yuav mus hauv tsheb na, yuav mus hauv tsheb ces thaij li no. Qhov no yog niam hlob thiab hlob nkawd mus hauv no na. Tam sim no tos tau niam tij tij laug nkawd los, tos tau los lawm ces peb yuav los mus tsev os, los mus txog pem tsev seb muaj leej twg nyob pem tsev tos na. Ces nej ho nrog peb ua ke saib mus na, qhov no na. Qhov no yog wb los mus tsev los, lub caij los tsev no tib neeg tab tom hlawv hauj lwm los mus tsev. Txoj kev loj no tsis tshua muaj neeg coob vim rau qhov tias txoj kev loj no nws nyob rau sab tom ntug lawm, tsis yog txoj nyob hauv plawv na, txoj nyob tom ntug ces tsis tshua muaj neeg coob os. Cov zaub mov no yog peb ua txais tos hlob thiab niam hlob nkawd na, wb tus tij laug thiab niam tij nkawd. Nkawd twb tuaj ntev ntev lawm tab sis hnub no nkawd los xyuas wb, es wb ua ib qho zaub mov me me li no tos txais nkawd xwb na. Cov peb vov no nws yog nqaij xwb xwb os. Ces cov no yog cov tav npua na. Cov no cov tav npua khwv khwv tsis khoom los hais dab neeg li lauj. Cov ua ib tug me tsev mas khwv kawg nkaus li, yus ib leeg thiaj txawj khwv xwb tsis muaj twg txawj khwv. Cov no cov stir fry na cov no. Cov no stir fry. Cov twb nyob tas tom no. Ces cov no yog cov sushi, lawv hu sushi no. Thiab cov no cov nqaij nyuj na, cov no nqaij nyuj. Ces cov no yog mov nplaum, cov no mov nplaum liab, mov nplaum ntshav, es nws yog mov nplej tshiab no cov no na, ho cov no yog mov txua. Ces yuav caw nej los nrog peb noj mov, yuav caw nej los nrog peb noj mov koom noj ua ke na. Cov no yog cov es wb tuaj txais tos hlob Vaj thiab niam hlob na. Cov no yog wb cov tij laug tag nrho. Hnub no peb mus ua koj daim teb no ces sawv ntxov npaum li cas los. Qhov no yog peb tus hlob thiab peb tus niam tij, no yog wb tus niam tij. Qhib koj qhov ncauj es tsam muaj tus puav paub koj. Tus no yog tus niam tij. Wb tsis hu neeg coob li, wb hu peb ob peb tug no xwb. Yog khwv khwv thiab ces hnub no yog Hmoob sawv daws ua hauj lwm ces wb tsis hu leej twg li. Nej pom lawm nej txhob tu siab na. Wb tseem ua pluav loj nej mam tuaj koom wb, qhov no yog txais tos lawm xwb. Ces tseem pluav loj nej yuav tuaj koom wb na. Tsis ntev tom ntej no na, ces muab thaij no rau nej sawv daws nrog kuv saib. Nej yog pluag peb noj ces nej koom nrog peb noj. Peb mus 30 nej sawv ua cas txog no los txog. Nej los pom Kuv thov zoo siab, zoo siab Hlob Vaj thiab niam tij nkawd thiab yawg thiab pog, nej plaub tug, plaub tug tuaj puag tim Nplog teb tuaj. Puag ta kuv twb hais rau yawg Vam Kooj kom yawg Vam Kooj coj phauj thiab ob tug phauj los tab sis mas tsis los. Kuv zoo siab tshaj plaws qhov hais tias peb ze 30 tawm xyoo lawm peb mam rov qab sib ntsib. Ib ncaim peb cov hluas tuaj ces xyoo ib txhiab cuaj pua caum cuaj ces tav no peb mam rov qab sib ntsib na pog thiab yawg, zoo siab neb los saib kuv no ib pliag. Ua ntej no ces zoo siab qhov Hlob Vaj thiab niam tij nkawd Tam sim no ces peb tshuav tus pog no xwb las. Ces nyob li Hlob Vaj thiab niam tij nkawd mas nkawd tuaj ces nkawd tsis yog tshuav cov thiab tiam sis mas lawv tuaj tsis txog wb tsev ces wb tuav tsis nyog nej npe los nej txhob tu siab na. Neb tuaj nrog peb nyob peb tsoom tsoom tij los ib tug neb qho ntau nyob Nkaj Tuam, kuv mus yos tas lawv tej tsev no lawv yeej tsis muaj daim duab li. Thiab tuaj nrog peb nyob teb chaws Amelikas no ces hnub no neb los saib niam ntxawm wb los peb tsis muaj ib yam dab tsi, wb tsuas npaj tau ib pluag mov nej peb noj ua ke siab xwb. Wb npaj tau ib qho me hais no txawm zoo cas los peb noj ua ke sib ntsib hmo no. Es yog ua hlob txawj zoo thiab hlob Nom Suav thiab hlob nej tag nrho nej plaub tug hlob tib si, nej tuaj koom kuv thiab nej plaub tug niam hlob tib si nej. Nkawd ua zaub tuaj thiab os. Say thank you too. Es ua tsaug rau nej cov ua tij sawv daws. Es nej txawm npaj ub npaj no npaj me ntsis tuaj nrog niam ntxawm wb los wb twb ua tsis tau ib yam dab tsi, tsuas hais lo lus ua nej peb pawg ua tij plaub tug tij sawv daws tsaug xwb. Es qhov no ib qho zoo siab, zoo siab peb nyob no ces peb tsoom tij ces peb txoj kev sib hlub ces yeej xav kuv yeej muaj kev hlub puv npo, txawm ua tau li cas los peb sawv daws yog kwv yog tij ces sawv daws ho ua tsheb loj thiab. Qhov tseem ceeb ces ua nej sawv cov ua tij ua sawv daws tsaug thiab ua hlob Vaj thiab niam hlob Vaj nkawd tsaug thiab nkawd tuaj tau ntau ntau lawm los tau ntau xyoo los nyob. Hais mas rov qab los hais dua mas, tais me me hais ob teg na. Txhob xav li cas. Xav noj tsis khaws pom. Kua txob yog no. Txawm peb nyob teb chaws twg los peb tais kua txob no ces peb yeej noj tsis tso li na, tais kua txob no na. Txawm nyob teb chaws twg los tais kua txob thiab tais zaub tsuag ces yeej muaj. Hnub no kuv npaj tsis yeej peb tsis tau kua zaub tsuag haus lawm. Koj mas twb yog khwv kawg nkaus. Ua tsaug, ua tsaug neb cov zaub es neb tseem ua tuaj pab kuv thiab. Ua tsaug ntau tsaug los yog kev pab los mas. Twb noj tag los nws tseem zoo li neb ub na. Yeej zoo li tsis tau hais li os. Cov no yog mov raj xyoob dub. Mov raj xyoob kuv qhia nej, cov dub dub lawv xuas ntxhuab, cov ntxhuab tom hav dej coj ua xwb os. Kuv tseem hais tias cov no yog tawv nab. Kuv tias tawv nab, nyiam ua kuv tias twb pub cov tawv nab coj ua dab tsi. Cov no ces lawv tshaib tshaib ces lawv huas tag lawv tsis tau kuv, tshuav kuv ib leeg xwb ces kuv caum caum tsis tau lawv li cov no.